Nu Godaa, nu Xoossaa, nu xaliyaa Yesuus Kiristtoosa geeshsha masqqaliyan nu bollaa malaatoos. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan, issi Xoossan ammanoos, xalahiyaa kaddoos. Dosettida Xoossaa keettaa asati, Xoossay inttena dosiyogeeti, inttekka Xoossaa dosiyageeti, nu Aayee Geeshsha Geela'ee Maariyaamiyyo gonddooro naati, geeshshatuyyo dabbonne yara gidiyageeti, Xoossaas ayfe geetettiya aawati, qeeseti intte sunttaanne intte bonchchuwa xekkan kiitawu ellelliya, xuurawu qol''o gidiya ishantti diyaqooneti, Beete Kiristtiyaaniyassi zokko meqetta gididi haggaaziya Sambbat timirtte keettaa yelaga naati, Cimati, aawatinne aayoti, yelagati, ishanttinne michchontti, guutta naatuura gujjin Xoossaa Na'aa Kiristtoosa polo sarotettan ay mala takkidetii? Ay mala gam''idetii? Ay mala gidetii? Ubbata naagidi, heemmidi, layttaa layttan laammidi, Gal''a layttaa aattidi ooratta layttawu nuna ubbata pinttidi hachchi ba penggiyan nuna qaadida nu aawatu geeshshatu Xoossaa sunttay sa'aappe biidi saluwa gakkanawu, away mokkiyosaappe bi wulliyoosaa gakkanawu hachchikka wonttokka merinawukka galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. Nuuni Xoossaa geeshsha sheniyaadan qanttan tamaariyo timirttiyaayyo huuphe yoho gidiya qaalay, Keettainne duretettai aawatuppe laatettees. Hassayanchcha maccaasiyaa Xoossaappe imettausu yaagiya qaalaa dentto oottana. Hagaa qaalaa demmiyoy Kawuwaa Daawita na'aa eranchchaa Solomoni xaafido Leemisuwaa maxaafan shemppo man''iyaa 19n payduwaa 14 bollan demmiyo qaalaa ha qaalay. Woygiyaagee? Keettaynne Aqoy peeshshay duretettay aawatuppe laatettees. Hassayanchcha maccaasiya qa Xoossaa achchappe imettawusu yaagiis. Hagaa denttido waanna gaasoy aybee giyo wodiyan geloynne eoy Xoossaa achchan wossanettidaagaa nu doorin Nu saamaa kessin, nu amuwaadan, nu wozanaa qofaadan, nu dooruwaadan gidennan, Xoossaa qofaadan, Xoossaa dooruwaadan, Xoossaa qaalaadan, Xoossaappe imettiyaaba gidiyoogaa asay eranaagaa asaassi yootiyoogaa. Asay maccaasa bawu biidi oychcho gishshawu, ta oychchada ekkaas gaana danddayees. Hegaattaana gidenna. Maxaafay gin hagaa be'ite odees. Maxaafay yootees. Maxaafay tamaarissees. Hassayanchcha maccaasiya, eranchcha maccaasiya Xoossaa achchappe beettawusu. Keettaa gidin, aquwaa gidin, duretettaa gidin, aawatuppe laatettees yaagiis. Hachchi qa hassayanchcha maccaasiyo issuwawu issuwawu Xoossay giigissana mala issi issi izaaway Xoossaa sinttan eqqanawu koshshees. Xoossaa oychchanawu koshshees. Xoossaa woossanawu koshshees. Taayyo tidaariyan qashettada, nena haggaazada, nena galatada, taayyokka ne immido bariyan, idimiyan saro de'ana mala. Taayyo hassayanchcha maccaasiyo ne imma giidi Xoossaassi odanau bessees. Gin mayzzanne ma'a wogaa maara nu biittan hegee yeella malatees. Machcho oychchanawu woy machchiyo ekkanawu hegawu qa Xoossaa waati woossanee? Azinaa gelanawu qa woygi woossanee? Tawu azina imma gaanee? Tawu maccaasiyo imma gaanee? Yaagiyo mayzzanne ma'a wogan hegee pokko gidennee? Hegaa malabaa waani haasayanee? Yaagiyo eeshshan asay qashetti uttiis. Hegee qa Geeshsha Maxaafaara Xoossaa qofaarakka biyaaba gidenna. Gidennaagaa eriya asay gujjidi erite, erenna asay hachchippe doommi erite. Maxaafaa wogaa. Hai nu ishay nne nu michchiya naa''ay bantta aquwa, bantta de'uwa, bantta kaaraa, bantta gofaa hachchi Xoossaa ashuwanne Xoossaa suuttan giigissidosona. Xoossaa ashuwanne Xoossaa suuttan baasidosona. Xoossappe gidennaakko hagawu gakkokkona. Xoossi paqqadenna, Xoossi erenna, Xoossa shene gidenna, hagau gakkanau danddayokko. Gakkana gaageeti daroti xubetti wullaageeti. Gakkana gaageetikka sankkatidi attaageeti daroti doosona. Amuwaa amottidosona shin qaada gidennaageeti daroti doosona. Xoossay googeeti Xoossaa keettan yiidi bonchchettidi misxxire tekiliil, tekiliil ማለት ክብር ማለት ነው birshshettay. Naa''ay hagee issuwaa gidi kallalettidi issippe Godaa qefiyaa maayidi akiliiliyaa huuphiyan wottidi kaabbaa maayidi ha inttekko hachchi bonchchuwan kiyidoogee bonchchuwaa giyoogaa. Bataskkaaniyaa woygay bonchchuwaa. ተክሊል ማለት ክብር ማለት ነው birshshettay. Yaatiyo gishshawu bantta kaaraa, bantta gofaa awan baasidonaa? Xoossaa keettaa hagan baasidosona. Hagee ubba asawu leemiso gidanawu, ubba asawu meeze gidanawu koshshees. Beete Kiristtiyaaniyaa naa''ubata giigissada inttena kariyaa dooyada kushiyaa miccada naagawusu. Misxxire tekiliiliyan geliyagawu tekiliiliyaa, qurbaaniyan geliyagawu qurbaaniyaa. Tekiliiliyan geliyay oonee? Qa qurbaaniyan geliyay oonee? Giyoogaakka eridi oottite. Eridi. Tekiliiliyan geliyaageeti Attumaykka maccaykka eretettennaageeta, duuchcha diyageeta, geela'o gidiyageeta, maccay attuma eribeynnaagaa, attumay macca eribeynnaagaa. Hannode inttena yashshees. Hayttay kokkorees hannode qaalay geliyode. Yaatiyo gishshawu tekilil giyogee hagaana. Bagga tekililiyagee wuriis. Qurbaane maccaykka attumaykka xubettaagaa gidikko, dumma ogiyan xubettana danddayees. Dosennan giddiyan xubettana danddayees. Akeekite. Sankka gidana danddayees. Dumma dumma ogeti doosona. Hegaa malan aggaxamo asay, gakko asay tana hagaa malay gakkiis gi ba nissaha aawawu odikko, naa''aykka qurbaaniyan gelettana danddayoosona. Hegaappe kareera gaabichcha giyo baa. Ha intte issitoo issitoo dafidi efiyoobay, shocidi efiyoobay, lamidi efiyoobay, wozana bashshi efiyoobay, hegee ubbay beetekiristtaaniyaa siraataara beenna. Ta nena dosaas, ta nena siiqaas giidi siiqettiyoogee Xoossappe. Ha inttena yashshees daruwaa. ፍቅር በአንድ በኩል እግዚአብሔር ነው። ኮይሮ ዮሐንሳ 46 nabbabiyode ፍቅር እግዚአብሔር ነው ይላል። Xoossaa siiqoy ha siiqo gidiya Xoossay naa"aa issuwaa oottiyo wodiyan Xoossatettaa siiquwaana. He attin ashuwaa amuwaa siiquwaa gidenna. Ta nena be'aichchana, ta nena be'aichchana giyoogaa gidenna siiqoy. Baqqa ta nena eranne tana erana hagaappe sinttan naa"ay ashuwan gaytti aybi dii giyoogaana gidenna siiqoy. ይህንን ማወቅ አለብህ። አስረግጠህ Yeella eqqana erana koshshaasa. Yelagay yelagiya hagaa be'ite beete kiristtiyaaniyaa naa"ubata giigissada penggiyaa dooyada akeekennan kunddikko ቁርባንያ ወይግ ኤርምያሳን የወደቀ አይነሳምን የሳተስ አይመለስምን ይላል። ኩንዳይ ደንደነይ ባሊዳይ ሲመነይ kundaagaa kundosaara xaya gimuusay balidoogaa balosaara attaagan geenna kunday dendenneye balay simmenneye nu ay yeehoy yettan dumma sohuwan agalaggaliyo ubbay balaagaa zaarana giyoogaa kunddaagaa denttana giyoogaa hagaa kare kessi qoncce kessi tamaarissiyoykka ለዛው ነው aray leemiso gididi hagan gelettidi ekettana mala siraatay hagaappe kareera hanenna hankko intte coo oottiyoogaa intte ero inttiyo danddayite kase allaagee alli nu asay balgguwaagaa di'oy boniyaagaa carkkoy giyoogaadan erenna allaagee alliichchis erenna ekkaagee ekkiichchis hay gin beete kiristtiyaaniyaa tamaarissishin yootishin odishin wogay hagaa maaray hagaa qaalay hagaa tumay hagaa giishin ixxiyaageeti intte ero intte danddayite. Ixxikko naa"u siraataa Xoossay giigissoogaa giddo yaana gelana. Dure gidani manqqo gidani miishshay de'ide xayide hegaa teqqenna asir santte baynnaagaa beete kiristtiyaaniyaa giigissana hagaadan giigissa bonchchana ashuwaa suuttawu ammis santtiyaa qanxxenna. Hagee nu ishay maayuwaa hagaa be'ite karayetti yees hagee nu beetersaaniyaa siraata. Ha beetersaaniyaa diyaakko ha beetersaaniyaa baagaa immana oottana danddawu. Hagaa ehoppe attin ashuwaanne suuttaa asir santte immibeenna. Ashoy suuttay hayquwaappe de'uwawu pinttiyaagaa. ከሞት ወደ ሕይወት የሚያሻግር ብቸኛ ምንም መተኪያ የሌለው መድኃኒት፣ የነፍስ መድኃኒት። Aybikka a sohuwan hagee takkayettiyaakko a sohuwan hagaa wottiyaakko aara bixetees, aara laggettees, lagge giidi aybikka aara laggetanawu danddayenna bichcha shemppuwaa xaliya ashoy suuttay shin hagaa naxa immees. Haattay saamunay wurssiyo maayuwaa gin miishshaa ekkiis. Akeekite hagaa. Hagaappe denddaagan intte shemppuwaa Xoossaa qaalaara efite. Inttena Xoossaa qaalaara wottite. Hegaassi qaalay odees. Machchiyo ekkanawu, azina gelanawu woossana koshshiiyye koshshennee? Heyte maasrejjaa. Meretettaa maxaafan shemppuwaa 24 gakkidi xeelliyoode hagaadan xaafettida qaalay de'ees. Ane ha qaalaa ezggite. Abrahaamee ba na'aa Yisaaqassi machchiyo aayyiyaa hayqqa simmin maccaasiyo immiiddi ba son diyaagaa ba yaagiis. Ba ta na'aayyo ta bagga gidiyaageetuppe pe attin. Ayzaabetuppe gidenna. Be'a. Ayzaabetuppe. Ha''i hagan diyagee Ayzaabiya coo gelees. Ayzaabee Kiristtaaniya coo ekkees. Kiristtaanee Ayzaabiya coo gelees. Hegee paqqadettenna. Orttodookise Tewaahido Kiristtaaniyaappe kareera diya ubbay Ayzaabe. Alamee dosi ammanidee ixxi aggidee hegee a gudda. Xoossaa beete meqidesiyan baynnay Xoossaa Taabootaa sinttan eqqenna ubbay Israa'eela gidenna Ayzaabe. He wodekka Xoossay Ayzaabiyaanne Israa'eeliyaanne naa''aa shaakkiyo wode, Israa'eelee a dere geetettidi a Taabootaa sinttan eqqiyaageeta. Ayzaabeti Daagoona, Ba'aala, Kamoosha, Molooka, Bi'eeli-Zebuulau goinniya Taabootaappe kare baggaara de'iya Ayzaabeta. Geeshsha Maxaafay odiyoobaadan gidikko. Hay nu layttan worddoy kawotin yohoy aadhdhi wodhdhidi waanna Kiristtaaniya qa Ayzaabe asayyo. Ee maanay maxaafaappe i darikko he wode be'ana. Qaalaappe darikko he wode be'ana. Xoossaa gallassay yaana dees. Awu beet giidetii? Awunne beenna. Hannide ubbay hanishin Xoossaa gallassay gakki aggana dees. Yaatiyo gishshau, Ayzaabetukko booppa, ta yaratuppe ekka yaagidi hagan yaagiis. 24 shemppuwan oytamantta payduwan hemetaa ta a sinttan wottido Xoossay kiitanchchaa ne sinttan kiittana, ogiyaakka ne biyoogaa dooyana. Ta bagga gidiyaageetuppe macca asaa ekkaasa. Ha wodiyan neeni tan niyo caaqqido caaqoy tuma gidana. Hagaa qassi ne odin eti ixxiyaaba gidikko, neeni caaquwaappe geeshsha yaagiis. Hachchi haattaa pulttuwa xapho baas. Hagaadan yaaga, 'Ta godaa Abrahaame Xoossau, hachchi ta biyo ogiyan ne tau sinttayikko, hekko taani haattaa pulttuwa xapho eqqaas. Haattaa duuqqanau yiya puulanchchiya guutta haattaa otuwaappe duuqqada ushsharkki giyoode akka qa, neeni, 'Hey uya, qassi ne laaggiyo gaameelatussi duuqqana' yaagiyaara hinna Abrahaame na'aa Yisaaqe maccaasiyo gidu yaagiis. Woossibeennee? Abrahaamee woossibeennee? Abrahaamee kiittin baagee woossibeennee? Be'ite, macca asaa ekkiyoy woosaana. Woosaa ekkiyoogaa intte meezetibeekketa. Woosaa ekkiyoogaa bataskkaaniyaa erawus, maxaafay erees, intte bataskkaaniyan diiddi erekketa. Erennaageeti hachchin doommidi erite. Geluwaa ekuwaa giigissiyoodiyaa haa yiite. Hagan oychchite, misikkire woraqataakka ekkite, dummabaa dummabaa ekkite. Layttay ehidobati daroti de'oosona. Ha sa'aa de'uwankka qa koshshiyabati de'oosona. Hay kawoy wossayin kunet gi ehiyobati de'oosona. Hegeetuyyokka hagee waanna mincce beterssaane. Beterssaaniyan oosettida gaabichchay higgaawe gaabichcha gididi awankka teqe baynna de'ees. Yaagidi woossiis. Woossido wodiyan hagaadan geetettida qaalay de'ees. Yaatiyo gishshawu, Ha saatiyan i yaagiis, yaagaappe sinttan aggidi pulttuwa xaphon eqqi aggiis. Pulttuwa xaphon i eqqidaashin oonee yiyai? Irbbiqa yawusu. Taani ta wozanan. Haasayido haasayaa polennan de'ishin, Irbbiqa otuwaa tookka ekkada kiyaasu. Shaafaa duge pulttuwaakko wodhdhaasu, haattaa duuqqaasu. Tankka o, 'Bii tana ushsharkkii' yaagaas. Yaagido wodiyan man''iyaara hashiyaappe otuwaa duge wottanne, 'La ne uya' yaagaasu. Ne gaameelatakka ushshana yaagaasu. Tankka uyaas, gaameelata ushshaasu. Yaatidaaro taanikka, 'Bii neeni o na'ii?' yaagaas yaagees. Yaagada o oichchaasu. Akka, Milkki Naakoorayyo yelido Baatu'eela na'iyo yaagaasu. Yaataappe sinttan qalabatiyaa iyyo kushiyan wottiis. Aybaa wottiis? Aybaa wottii? Qalabatiyaa. Beni gidiya migiduwaa erenne? Haykka migiduwaa qalabatiyaa giyoogaa. Amaarattoy qalabat. Wolayttattuwan migiduwaa giyoogaa. Ha'i worqqa qalabatee woy bira qalabatee hegaadan imettees. Beni dooqaa goljjobbaa in qeeri onakko immikkokka ekkidi aggiyagees. Zemen ነው layttay yiina. Yaatiyo gishshawu oychchiis, qalabateeyyo immiis, tohuwaayyo sagaayuwaakka wottiis. Ziqqi giidi Xoossaassi goinniis. Ta godaa Abrahaame na'aassi taani ekkanau, i ekkanau maccaaso gidanau tana sitta ogiyan kaalettida ta godaa Abrahaame Xoossau galatai neeyyo gido yaagiis. Ha''ikka kehatettaa tumaa Abrahaameyyo ne oottadasa yaagidi Xoossaa woossiis. Laabanne Baatu'eelinne zaaridosona, hagaattan giidosona ge. Yohoy Xoossaa achchappe gididi yiis. Lo''uwaakka iitaakka neeyyo zaaranau nu danddayokko. Irbbiqo gidikko, hanno biya ne sinttan dawusu, ekkada ba yaagiis. Ekkada ba, hanno biya ne sinttan dawusu. Xoossay haasayidoogaadan Abrahaame na'aassi maccaaso gido giis. Abrahaamikka hagaa siyido wodiyan sa'an wullidi Xoossaayyo goinniis. Biraanne worqqaa alleequwaa maayuwaa ubbaa kessiis, Irbbiqiyyo immiis. Bonchchettiya imotaa ubbaakka maccaageeti, attumaageeti, aayyiyaa ubbai shiishshidosona. He sohuwan miidosona, uyidosona, maallado guuri denddidosona. Ta godau, hekko nuna moissa yaagiis. Ishanttikka, aayyiyaakka naata ekkidi ubbaikka kare kiyidosona. He wodiyan Xoossai ogiyaa taayyo loitto gishshau, tana gam''ettoppite, ta ta godaa Abrahaamekko ellellana gakkana yaagiis. Etikka hanno Irbbiqo xeesidosona, Ane i doonaappe oichchoos yaagidosona. Xeesi Irbbiqokka, Ha bitaniyaara buutiiyye biikkii? giidosona. Yaagidi o oichchidosona. Akka, Taani baana yaagaasu. Be'ite, taani baana yaagaasu. Michchonttikka ubbatikka shiiqidosona, ubbai shiiqidi o moissidosona. Irbbiqakka denddaasu, iyyo immido imotata ubbaa ekkada kiyaasu yaagees. Be'ite wode. Ha sohuwan woossidi Abrahaame woossi yeddiis. I kiittoogeekka qa woossiis. Xoossaykka eta woosaa siyiis. Koshshiyaaro Yisaaqayyo koshshiyaaro Xoossay giigissooro Xoossay woossido sohuwan gattiis. Silezi macca asaa ekkanawu attuma asaa gelanawu woossana koshshees. 4 haraba nu haasayiyoy baa. Hegaappe haa simmiyode gaabichchay koyro hagee bonchcho gaabichchay tekilile gannatiyan doomettiis, Addaamenne Hewaanin. He wodiyan baddalibeenna Xoossaa. Xoossaa malatiya ooratta bollaara de'ishin. Xoossaa malatiya. Xoossay eta giddon kawotiddi de'iyo, eta shemppuwan kawotiddi de'iyo Xoossay naaqettibeenna eta bollay ooratta beete meqidese Xoossawu gididi de'iyo saatiyan gaabichay oosettiis. Addaame bollan wolqqaama xiskkuwaa ehiis. Hegaappe sinttan miyyiyappe meqettaa ekkiis. Maccaaro ootti giigissiis. Addaame achchan wottiis. Addaama xiskkuwaappe denttiis. Addaame denddidi, Hanna meqettiyaa ta meqetteeppe, hanna hashiyaa ta hasheeppe, attumaagaappe beettaasu, sunttai iyyo maccaaro geetettu yaagiis. Hegaappe denddaagan, asay ba aayyiyoonne ba aawaa aggi aggees. Azinay machcheera issippe Xoossan qashettees. Naa''ay issi asho, sinttanau naa''a gidokkona gees. Ay hagaappe sinttan naa''a gidokkona, issuwaa. Issuwaa gidana xayikko ayfiyaakka demmokkona. Gidennee? Issuwaa gidenna ayfiyaa demmanau danddayokkona. Maxaaf Qiddusee odiyoodan, Geeshsha Qaalay odiyoogaadan. Yaatiyo gishshau, Gaabichay woy geloy eoy merettidoy heezzubatussa. Koyruwan, darite, aakkite, corattite, biittaa kumite giyo asay biittan yelettanaassa. Meretettaa Maxaafan issuwan 28 payduwan bizu, tabaazu, midirinim mula. Yelettite, corattite, biittiyo kumite giis. Hagaassa. Naa''anttuwan qa maadettidi de'ana mala, miyye issoy issuwaa gidi de'ana mala. Meretettaa Maxaafan 2:18n Xoossay yaagiis, Asi barkka diyoogee injjetenna gishshau, maaddiyaaro medhdheettees gi Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay heezzatettaa bollan issotettaa kuushshan Xoossay Hewaano medhdhiis. Waananau? Maadettanau, aara issippe de'anau. አንድ ከመሆን ሁለት መሆን ይሻላል። Issuwaa gidiyoogaappe naa''a gidiyoogee lo''o. Heezzanttuwan qassi tunatettaa gaasuwan kunddenna mala. Tunatettaa gaasuwan kunddenna mala. Hegaa heeraa issitoo intteyyo hayttan olanau koshshees. Hayttan olanau koshshees. Koyro Qoronttoosan shemppuwaa laappunan payduwaa issuwaappe doommiyoode yaagees. Ta inttuwaa xaafido yohuwan macca asaara gayttennaagee asawu lo''o shin, yohuwan gidikkonne tunatettaa shaaramuxaa gaasuwan issuwaayyo issi maccaara de'u, issinniyyo issi keettaaway de'o. Keettaaway maccaasees bessiyaaba ubbaa giigisso ootto. Keettayiyaakka ba keettaawawu bessiyaaba ubbaa giigissu. Keettaayeeyyo i ashuwaa bollan maatay baawa. I ashuwaa bollan maatay keettaawaassa. Hegaattankka qa keettaawaa ashuwaa bollan keettaawawu maati baawa. Aagee maatay keettaayeessa. Woosaayyo minnidi, naa''ay zorettidi maayettidi, hegeekka legiziyaassa gidana xayikko, issippe diyoogaa shaahettoppona. Ooni gee? Be'ite, Xoossay likke gidennee? Naatoo, kase tamaarissiyo wode, ee, mati giya asaa doona aybee bay? Sambbateekka hagan kase markkattees, ha''i hiriiphphiis duge biittan ziizziya sagganttidi. Ha hagee ubbay intte eriyooba gidenna. Oorattabay hachchi woygo yiis. Yaatiyo gishshau, be'ite, hagee ha''i nuuyyo xallaalle malatiyaagee, hagee de'o ti'izaaze. Hagee de'o ti'izaaze. Hagee bonchchana koshshiyo tizaaze. Hagee nu shemppuwa anjjuwa ekkanawu, Xoossaa ushachchan eqqanawu, oottidi kanttanawu bessiya tiizaaze. Ha intteyyo lebaba malatiya. Silezi dawuttaa ekkiyogee awuppe yiidee? Oonee tamaarissay? Ha''i asay woygii? Issi maccaariyyo issi keettaaway de'o. Issi attumaagawu issi maccaasiya de'o giyagaa hekko qonccissishin ane awugaanee? Issi bitanee heezzaa oyddaa ekko. Issi maccaasiya heezzaa oyddaa gelu giyagee ane. De'ii? Awuppe tamaarideti? Ooppe siyideti? O zoriyan, o timirttiyan ekkideti? Ane odite. Xoossaa achchan de'ikko, Xoossi paqqadobaa gidikko, Xoossi tamaarissobaa gidikko, a qaalan de'ikko, ane odite. Naa''aa ekkaagee, naa''aa gelaagee odite. Hannoode deexxees inttena. Deexxoppo, deexxoppo. Yaw digin waannaayyo malssiya zaarana deeta shin taagee qallaalle. Bollan waannay uttaagawu, wontto yaana diyagawu, morkkiya ubbaa tohuwappe garssaara yedhdhidi baawaa ushachchan uttaagee wontto qa ba sinttan shiishshi oychchiyode woy hannippe ekkaas, woy ekkabeykke, woy ta erikke gaana daas. Attenna hegee oyshaa. Oyshaynne attenna, zaaroynne attenna, zaaroy xayikko qixaatiya biyogeenne attenna era. Erenna oottoogawu erennan oottaas gaada qa paxanawu niyo be'a xalee de'ishin ne erenna ixxadasa. Nena yashshan wodoruwan xorggadi qachchidi xalahee diggiis. Nissay hagan de'ees. Erenna oottaas. Tamaarabeykke, kase erabeykke, ta wozanay hassayibeenna, tayyo Xoossawu atto ga. Yaaganne hagan yaanawu penggee dooya shin, dooyettaagan gelakka, hayqqada gelakka. Nena waati gelissanee? Woygi odin gelanee? Woygi tamaarissin gelanee? Woygi tamaarissin nenaara walahettanabee? Yaatiyo gishshawu, intte siyooridankka ootteeta, oottikko badheeta, oottekketa, oottana xayikko yawu pirddettiyoogee nu attenna. Hagaa eridi daanawu koshshees. Nuuppe nuna gattidi digin nuna oyshissenna mala hagaa nu odiyo erite. Wontto intte hegaara naa''aa darrabidi oyshettenna mala. Ay tamaarissida? Intte hayttay siyi, intte shemppoy siyi, intte kahay siyi, intte wozanay siyi, wozanaa xillaatiyan hagee odettiya qaalay xaafettiichchiis. Xoossaykka siyees nunaara uttidi. I geeyanawu siyiyagaa gidenna. Ta qaalay asa achchan hani hanenne, poletti polettenne, oosetti oosettenne, asawu odetti odettenne, hagaa ubbaakka maggabee nunaara uttidi. A kiitanchchati nu yuushuwan uttidi hageeti oona? Gamaggamoosona, siyoosona, be'oosona, mazaggaboosona, xaafoosona. Hagee faylee hachchigee bees, wottoogee bee, wottibeegee bee, a achchan fayle baynna Xoossay eeyya giidi hegaadan qoppoppite. Xoossi eeyya gidenna. Kawoynne ba fayliyaa naagi wottiis. Pirotokoole quxuriyaa immidi, kiyiyaagaa giidi, geliyaagaa giidi, a mazaggabidi, a giigissidi, senediyaa ubbaa oyttidi dantti wottees shin, Xoossay hegaatta ubba erennee? Asaa naati eranchcha gidanawu eraa immiya Xoossaa. Yaatiyo gishshawu erite. Issuwaayyo issi maccaasiyo, issinniyyo issi attumaagaa. Hagee koyro doomettoy gannatiyana. Issi Addaamees, issi Hewaano, issi Hewaanis, issi Addaama. Hegaappe kareera Xoossi oottidobi baa. Hagaa ubbaa intte sheniyan cheng la issinniira tana waayissiyay aybee? I aayyiyo yaagaydda oottaagee neeni giyo wode neegaa ne ba'aasa. Tamaarissuwa tana diggakka. Ne digginne ta aggikke. Xoossaykka agissenna gidde oda gees. Giddi de'u gees. Gidde. Gidde gidiya qaalaa oottidi paxanaappe attin, oottana xayikko paxoy baynnaagaa eridi, wontto merinau de'iyo de'uwan yeellaa maayanaappe hachchi kiraaye alamiyan yeellatiyoogee keha. Akeekite. Wontto merinaa de'iyo qoodi baynna layttawu qoodi baynna neeni nenakka geetetta Xoossaara layttikka qoodi baawa giyoosan shemppuwan kawoti de'anasaa hachchi neegaa nerkka qanttoppa. Nerkka qanttoppa. Nissaa gela, nagaraa paaxa, iita oosuwaappe simma, bala oosettidaagaa, kunddaagaa denttana gee, balaagee simmo gee, simma haaya, hayqoy xeesennan de'ishin, hayqoy azazettennan de'ishin, hayqoy ne keettaa penggiyaa qoxxennan de'ishin, haaya simma, wodee dees, hageeyyo imettiis, paaxanawu paxa daasa, ashoy shemppoy waattan dees, ha''i ya. Ne nissaa aawaassi odada, paaxada geeya, qixaatiyaa ekka, xooman qaxxayetta, woosan qaxxayetta, muxaatan qaxxayetta, goynuwan qaxxayettada, immiyo keenaa ekkada oottada wurssa, wurssikke gai ta ne suuttaappe naxa. Tana oychchoppa. Maxaafay odiyoy hagaa. Yaatiyo gishshawu, issoy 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 issi maccaasiyaa daanawu koshshees. Ay hagaa Taamani caaqqiis. Xoossaa ashuwan, Xoossaa suuttan, Xoossaa Taabootaa sinttan, Xoossaa masqqaliyan, saluwaa penggiyan, harggade, yelenna ixxade, dumma metoy gakkide, hayqqana gakkanawu tananne nenanne hayqqoy shaakees giis. Baaqqa. Xoossay a maaddo. Maaddo geetettii? Ane ubbaykka Xoossay a maaddo giite. ግን እንተ በጣም እንተ mishetteeta qaalaukka mishetteeta keengitane Xoossay nena maaddo giite. Be'ite, hegan diyaageeti oydday giyaakko nuuyyo hagan siyettana. Hagaa 8 daannay 7 woyshshay diishin gibbiyaappe kare kiyenna. Yaatiyo gishshawu, hagaa eranaayyo koshshees. Xoossay issi maccaaris issi attumaagaa, issi attumaagawu issi maccaaris. Hagaa woygide xade baggaara maccaasees i ashuwaa bollan iyyo maatay baawa. Hegee woygiyoogee? Maccaasees i ashuwaa bollan iyyo maatay baawa giyoogee maccaasiyaa ba azinappe kare baggaara baada hara attumaasaara gayttada aqada pee'ana danddayukku. A awudekka ba keettaawaara, ba azinaarappe attin. Yaatiyo gishshawu, siyeti ha guyyeerakka siyeti siyeti koshshees. Issi attumaageekka hegaattan ba ekkido maccaaseerappe attin, hegaappe kareera biidi hara maccaasaara aqanawu, pee'anawu, gayttanawu danddayenna, ayyo silxxaanee baa. Oonee giyaagee? Siyettenna oonee giyaagee? Qaalay oonee? Xoossay oonee? Siyidetii a qaaliyo siyibeykketii? Hanna qaaliyaa pirddana dawusu. Ne machchiyo aggaagada kare biyaagee de'ikko, ne azinaa aggada kare biyaara diikko, baqa siyanasan ne hayttaara geliis. Yesuusi yiyo gallassawu naaga. Naaga. Hagaappe kareera harabay baawa. Siraatiyaa, wogiyaa, maariyaa hanno, hanno taani yiicada qachchaas. Ta qachchaaro danddayiya asi diikko birshsho, oonne birshshanau danddayenna. Ta achchan diya zawai hagaa giis Xoossai. Ha zawaa kolada, ha zawaa menttada, ha zawaa aadhdhada oottikko, baqa ne oosoinne oishettaasa yaagiis. Yaatiyo gishshawu, zawaa menttidi, zawaa kolidi, zawaa xaallidi, zawaa sugidi, wontto pirddan gelenna mala. Inttena naagite. Inttena naagite. Zaway hagaa gidishin nu layttan gidikko birshshiyoogee paashine. Haraa ekkiyoogee paashine. Darabiyoogee paashine. Paashine nenakka Xoossay gaannamiya paashiniyan gelissana dees. Tewoddede texella dosani ixxani be'a burccuquwadan phooliyagan ne aaya sa'an diya issisaa shiiqida hayqiya giddon jalbban biyode I walqqammiyodenne beetay yinggiriyode ayba yashshiishin. Tamaa zeelunttaa haattaa tamadan biyagan gelissidi ikka yaa womppiinana dees. Attenna. Laa baa beennan diishin bitanee ha yashissin giishin waananee hanno digiya asay daro. Likke yayyana koshshees. Eranawu koshshees. Likkiya gakkada siyada, likkiya gatta siyada, likkiya gakka tamaarada, hegaappe sinttan paxikko paxa, hayqqikko hayqqa. Maxaafay giyo gishsha nuna goosona gooppite. ብትወድ ሞት፣ ብትወድ ሕይወት በፊቴ አኑሬአለሁ። ብትወድ መርገም፣ ብትወድ በረከት በፊቴ አኑሬአለሁ። ወደ ወደድከው እጅህን ስደድ ያለ lo'iyaagawu yedda. Hayquwaakka hagaa be'a, de'uwaakka hagaa be'a, qanggettaakka hagaa be'a, anjjuwaakka hagaa be'a, wottaa doora yaagiis. Zawaa hagaa be'ite, essidi hagaa issi maccaariyaa issuwaappe issoy issinnis yaagiis. Yaatiyo gishshawu ha''i Awurooppaawe paashiniyaa Miiraabe biittay oottiyo oosuwaa ekki yiidi asaa naati hegaadan haniiddi de'ees. Alame ubbay teqe xaaxuwan xuugettiis. Alame ubbay qiddisinnaa xayiis. Geeshshatettaa xayiis. Sunttaa xayiis. Summaamuwaa xayiis. Xoossay asaa achchan irkkaasha kiyiis. Xoossaa siyiyay xayiis. Xoossaa bonchchiyay xayiis. Xoossaa ogiyan biyay xayiis. Oottiyay xayiis. Hagee wontto Xoossay woygi oychchanawu co''u gi xeellees. I co''u gi xeelliyoogaa ane intte siyite. Yaagees. Ha maxaafaa hiraagaa qaalaa maatafan gorddoppa. Waatoppa. Yaatiyo gishshawu, makkaliyageekka sinttawu makkalo, tuniyageekka sinttawu tuno, xilliyageekka sinttawu xillo, geeyiyageekka sinttanawu geeyo. Hekko ta ellellada yaana, issoy issuwawu aagaa daagaa immana, woytuwa immana, waagaa immanawu waagay tanaara de'ees. Sinttaynne guyyee, doomettaynne poloy tana. Be'ite wode. Yaatiyo gishshawu, be'ite odi wotti. Hay tuniyageekka waana? Makkaliyaagee waana? Xilliyaagee waana? Geeyiyaagee waana? Ne waagaa ta ekkada yays. Xoossaa achchan waagidi bay? Tunaagawu tunoottan, geeyaagawu geeyottan, makkalaagawu makkaloottan, xillaagawu xilloogaattan immanawu tanaara de'ees. Nu ay xillo waagaanne geeshsha waagaa ekkana koshshoos. Aawatoo hagaa erite. Hagaa Xoossay ba qaalaa bollan tamaarissees. Yaatiyo gishshawu, ta ammani xeesiyoode nu michchiya aybee yaaganawu danddayukku. Oonee sunttay? Tesfanesh. Bakka ta ammani xeesiyoode woyguutii? Abee gaada gawusu. Ane beetta na'ay Xoossi beetta. Saara leemiso gidada tammana woyga xeesutish. Tasfanesh. Na'aykka teefidan. Tasfanesh. Tammana woyga xeesut. Ta goda. Be'ite ta godawu gaada. Ta Godawu giyoogee hachchi i merettaagaa gidenna. Saara ta Godawu gaada xeesaasu yaagees. Nanna bataskkaaniyaa tumaa haasayawusuppe attin wordduwaa haasayiya bataskkaaniyo gidukku. Koyro Pheexiroosa kiitan, shemppo man''iyan, heezzan, payduwaa ichchashaappe duge zaaridi xeelliyode, beni wodiyan Xoossaa hidoota oottida geeshsha maccaasati bantta keettaawatuyyo haggaaziiddi haarettiiddi shallamettidosona. Saarakka Abrahaama ta godau yaagada xeesada azazettaasu. Inttekka hagaadan giikko iyyo naata. Saara oona gaada? Abrahaamee gaada gidenna, ta godau gaada. Baqqa hegaa mala nuuni ekkenna ixxin oottenna ixxin Xoossaykka nuuyyo yiya bereketiya qanxxiiddi, qanxxi qanxxi oliiddi, qanxxi qanxxi oliiddi, qanxxi qanxxi oliiddi sa'aa hagawu gattiis. Maxaafaara beennan nu ixxiyode. Makkalay ee makkala, ne makkaliyoda immana. Tunay ee tuna, geeyiyagoo geeya, xilliyagee xilla, ne waagaa ta ekkana yaana. Tanaara ne waagay harasan baawa yaagiyo doos. Yaatiyo gishshawu, be'ite, Xoossay tamaarissibeennabi, yootibeennabi, odibeynnabi, erissibeennabi aybinne baynnaagaa maxaafay aahuwaaninne qoncciyan odees. Woosaassa gidana xayiyaba gidikko ha sohuwan issoy issuwaara issippe aqanawu, issippe pe'anaayyo koshshees. Banttana haarennan xayin eta giddon Seexaanay xalahee gelenna mala issippe de'ite. Hagaa intteyyo ta feqaadiyaadan yaagais yaagidi ha sohuwaa oottiis. Xade baggaara yaagiis. Tana daaniyaakko intteyyo lo''o shin, intte danddayenna gishshau, amuwan xuugettiyoogaappe gelettiyoogee keha. Danddayennaagaa gidikko gelettite. Be'ite. Danddayennaageeti gelettite, danddayiyaageeti gidikko tanadan gidite giis. Phawuloosi maccaasa eqqibeenna malakuse haare. Hagaara ubbaa tamaarissi kanttiis. Yaatiyo gishshawu, gaabichchay bonchcho, zin''iyo aqiyo hiixay geeshsha gido giidi Phawuloosi ha''ikka harasan Ibraawiyaane 13 bollan xaafi wottiis. Yaatiyo gishshawu, maccaasaa ekkanawu Xoossaa woossanawu koshshees. Geluwanne ehuwanne beetekiristtaaniyaa oottana koshshees. Hegawu beetekiristtaaniyaa naa''u siraataa giigissa wottaas. Hagaappe intte de'iyo xekkay awugaakko intte de'iyo xekkan dooridi gelanaayyo beetekiristtaaniyaa qoncciyan giigissaasu. Haayite, hagaadan tamaarissite. Haayite. Geloy ehoy anjjettaagaa gidiyoogaadan, amuwan xuugettiyoogaappe gelettiyoogee keha gin Xoossay paqqadikko, gelo ekuwawu paqagganettiyo saatiyaa layttaa gattidaageeti intte maayettiyo saatiyan koyrottidi beetekiristtaaniyo erissanawu koshshees. Yiidi beetekiristtaaniyaa erissidi, beetekiristtaaniyaappe imettiya aaro kehatettaa xeggaa ekkidi, anjjuwaa bereketiyaa ekkidi, ashuwaa miidi, suuttaa uyidi, hay hagaa eti wotto akiliiliyan woosay dummayidees, kaabban woosay dummayidees, qalabatiyan woosay dummayidees, eti tiyettiyo zaytiyawu dumma woosettees, iyyanddanddubawu issoy issoy woosettidi hegaappe simmi woosettees, coo gidenna. Hagaa mala anjjoy dees. Hagaa erite. Keettaynne miishshay duretettay aawatuppe laatettees. Eranchcha maccaasiyaa gin hassayanchcha maccaasiyaa Xoossaa achchappe imettawusu. Galatay bonchchoy Xoossaas gido. Amin. Tamaarissida, seerida, zorida geeshsha Xoossaa sunttay galataanne bonchchettaagaa gido. Galataanne bonchchettaagaa gido. Hagaa nuna tamaar.